Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar guruhor bái bekkún salamot, aijja cúkkurbar, juma mubarek. Allah, aijja 16 tarík, 8 mac, 2024. Te yián to kessú guruhor mazé bái inde hotá báttir hoiyé, aijja dahá zar gel dahá zar, bout hotá ókkol hoiyé de fúinni. Yián to aijja duiyan to sairgán kilip óiye bái inde hoódde fúna zar. Uggwá báiye bidiyo tuille, yián madarasa né ki mosjid hoó zani. Mani eçe meçi uñsol óiye, meçi goille goi, faní goille goi, endilla en hoito saádde riya. Tará hotá hoi no zane de, buzai no zane de. Te bidiyo mari guruhor mazé tuille, yián tulonor moksud, koumor muúntu tuli donor moksud óiye de yiánor mazé kessú modot saito saádde. Yiánore añára banaibálla, hom goríbolla. Endilla báiyain ókkol ekkán hotá fúniyaré buzíba, fúniyaré amol goríba. Zetará Arkanor bútore asé, Arkanot ók, Bangladecor kemot ók, endilla mosjid madrasalla buliyaré bout dhíla maincé mani bout kessú zorurot lage, híinoré hom goríbolla, banaibálla, thiañ foicár modot saá. Te hétolla buli bái indóre tuáñra guccá gorí, dóro lofzó estemal gorí hotá no hoibá, cúndor gorí, diloré norom gorí, abasore cúndor, cúndor saáte, abasore cúndor gorí bái indóre buzái diba. Ehón añárattún ze zattú dema hamma ziyán aiyé eriya. Te buzái dile tará yó buzí faribó. Kiyólla añárar koum bicí lamba thaim loiyaré añárar koum zulumor mazé asé. Te añárar koumor demak de asé. Endilla kafer ókkol, Bormar zalem government, military government ibá ar Arkanor Mog ókkole mili añárar Rohingya zati ókkolore salak sutur óibolla mouka no dewa. Te añárar manúic ehón ziín Rohingya zati asé decór bútore, decór baáre, tura mura salak asé de ítara nizam mari táikke, ziín salak sutur no, dema hamma ziyán aiyé, muún dháikka ziyán lofá, ziyán hoitó mone hoó, galottún ziyán hotá neeli de híyan hoi félai dibo. Báfi sinti ere hoibólla taráttu mouka íba nái. Kiyólla demake báfi liyó, báfe de híyan no borabor. Hétolla nizor koumoré inkar gorí hotá no hoibá. Añára zodi nizor koumoré nize inkar gorí diyé de gile, oinno oinno decór maincé añáráre hondilla inkar goríbo. Te añára hár uggwá bái inde ehónor thaim mazé becá becí añára Rohingya zati ókkol dece boidece ói giyé goi. Héntolla añára boidecór mazé añára keéngorí zindigi gorír, keéngorí foicá hamair, keéngorí góror mazé tákir, keéngorí hána fina háir, añárar ebadot keéngorí gorír, añára nuwás fori farir né thaim mozin, toi mosjidot zaiyaré cúndor gorí Allar ebadot gorí farir né. Kessú endilla Thailand, Malaysia, oinno oinno decór mazé ham gorédde, duk gorí hamadde fuain ókkol. Dinor mazé fañs wokto nuwás thaim mozin fori farer né. Te hondilla duk gorí ar foicá ókkol hamar ítara tuáñra zano. Añára ze decót así, hé decór mazé añáráre ki izzot kodor gorér, añáráre de asé hondilla torika loiyaré maincé añára loiyar taaluhat gorér, lenden gorér. Hétolla zetará decór bútore asé, ítara añáráttu aró bála. Háli ítara kafer ókkolor ducmonir mazé, kafer ókkol zulum gorédde héçe bútore mazé mazé asé de hísabe taráttun moot loiyaré kéla forer. Moot loiyaré kéla forer taráttun. Hétolla tará hotá hoi zanileyó hoi no zane fán ói zargói. Hotá hoitó mone hoileyó hoi no farer de endilla ói zargói. Hók hotá hoitó mone hoileyó hók hotá hoi no farer de endilla ói zargói. Kiyólla sairó rattú ducmone berá dijje. Ducmonor ikká no hoiyaré ar mikká hoilé ítara mari félaibo. Ehón añára Rohingya zati ókkolore Mog Bormaye bekkúne zintú fare intú mari félai de dekór. Hétolla maa boin ókkolore hotá hoitó cúndor gorí hoibá. Kiyólla ziín boidecór mazé asó ítara zeén mone hoó mon zokká mozin gurufór mazé hotá hoitó ar honikká maribó de, honikká dóribó de, añáre atikka raitta aiyóre hone suri mari dibó holla, híinor dhor nái. Toi Allaye maille faribó deri. Añárar moot aiccé, añárar hóiyat moot aiccé de óite gile, añáráre Allaye ibá mari faribó de. Boidecór mazé asé de ítaralla, ehón eri diya, zikká mone hoó ikká zai farer, zikká mone hoó ikká zaiyóre ham gorí farer, ziyán mone hoó yían loi háit farer, foicá horí asé, nizottú amodoni asé, boidecór mazé ham goríle thiañ foicá yó bicí fa, toi nizor egana guccí maa baforé yó di fare. Ziín decór bútore asé, ítara ki ham gorí farer, ek ottó bát hái farer, naki ek ottó hái no farer? Ek din bade bát há, dui din bade bát há, tará dui din, tin din endilla uwaiccá. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekkale de asé, Allar nobir thaimor mazé ulama ókkole boyan goijjé de Kuran ar hádisor mazé asé, lot faiyé. Allar nobi ókkole de tin din fúddon bóle góror mazé oin no dare, héndilla uwaiccá táikkil, feçor mazé fattór baindil. Héndilla sáhaba keram ókkol héndilla aiccé. Héndilla Kuran hádisor mazé hoiyé de hotáre fúniyaré amol goijjé báiyain ókkol. Añára Rohingya zati ókkole córme no hoódde óit fare. Añára Rohingya zati Arkanor Mondur ikká, Busidongor ikká, oinno oinno bout zagar mazé honnúa hon torikar mazé asé, honnúa hon hálotor mazé asé, honnúa hondilla mojburir mazé asé. Tará honíkkoré buzáibolla manúic ói no far, honíkkoré kol goríyaré hóbor zanaibólla hóbor di no farer. Telifón nái, telifón táileyó intanet nái, telifón táileyó dhairek kol goríbolla foicá nái, telifón táileyó Mog Bormaiye lop faile hári loi féler. Becá beci dukkór hálotor mazé asé, hétolla añárar maa boinain Arkanor bútore asé de ítararé tuáñra hóraf lofz estemal gorí hotá no hoiba, zeddúr faro eddúr norom sorom gorí buzái diba báiyain ókkol. Kessú kessú hotár zoriya maincóttu bicí dile duk fai zagói. E dile duk fa de yían ódode Allah, Allaye nafosón goríbo. Tuáñra yáttu aró cúndor gorí hotá hoit faitta, aró cúndor gorí taráre buzái di faitta, aró cúndor gorí ador muhábbotor sáte tará fúniyaré taráttu dilor mazé kúci aiyé de héndilla gorí hotá hoit faitta. Te héndilla gorí Allaye de sual goille tuáñra héttor mazé Allar muúntu ki juab diba? Hétolla Allaye de asé añáráre akéri nobir ummot banaiyé, añára Allar banda rosulor ummot. Añára kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foijjí. Héndilla hodún insán ói baade yó, añára zodi ek báiyor ek bái hotá hoi no zani de óite gile, ek báiyor ek bái buzái no zani de óite gile, ek báiyor ek báiye hotá hoidde, hotár zoriya dilor mazé ferecan ódde, dile duk fadde óite gile, añára keéngorí akéri nobir ummot ói faijjum? Allar nobi hondilla gorí kesmot goijjé, hondilla gorí mehénnot goijjé, hondilla gorí dawot diyé kafer ókkol, Yuhudi Nasrani ókkolore, hé, Kuraic koum ókkolore, Saudi Arobor mazé hodún larái goijjé kafer ókkol loi, hijrot gorí Makkattú Modina giyé, Modinattú ar toiyari gorí Makkat mazé wafes aiccé. Makkat mazé 10 bosór, Modina mazé 13 bosór. Allar nobi boc faiyé de hodún? 63 bosór. Hé, 63 bosóror mazé Allar nobi wafat ói giyé goi, Allaye duniyattú loi giyé goi. Te Allar nobi héndilla gorí mehénnot gorí duniyar mazé insanore dini Islamore de asé saplat goijjé, dawotor ham goijjé. Dini Islamore uore mikká torki bolla, kafer ókkolore dawot di Islam banaiyé, Islam kobul gora faiyé. Larái gora foijjé de larái goijjé, jihad gora foijjé jihad goijjé, hotá loi hoó foijjé hotár jihad goijjé. Hotá loi aré eklas, iman, eklasor sáte ekram goijjé, kafir ók, ze hono koum ók, ze hono insan ók. Hotár zoriya, kesmotor zoriya, ekramor zoriya, kessú manúic buzó no táiye, lamba thaim loi aré saite dekíte dekíte, ó, manúic iín endilla gom manúic. Iín Islam dormo kobul goijjé Allar hókum Rosulor torika mozin. Itarar dini Islam ibá na sóiyi. Itarattún hono hárami nái, hono dilor mazé hosora nái. Kafir ók, bedin ók, ze hono insan ók, tará hár uggúa maincóre muhábbot gorí, hár uggúa maincóre modot goríbolla kucíc goré. No táile nize uwaiccá táiyaré, híbattú asé de yían ar ekzonoré hábaibolla kucíc goré. Héndilla uggúa Islam dormo, héen hoiyóre tará Islam dormo kobul goré. Añárar hásolot loi, añárar hotábattiri loi, ziín añára Rohingya zati así, decór bútore decór baáre, añárar sol solasol loi, añárar hotá loi, añárar cokól loi, añárar jisim loi, añárar Allar hókum Rosulor torika, añára akéri nobir ummot, añárar gaa mazé Allar nobir sunnot asé né? Allar nobir sunnot hobán asé? Añárar jisimor mazé honókká Allar nobir sunnot nái de óite gile, añára zodi baár kúne áñçi de óite gile, rastattú honikka zai de óite gile, añárare maincé ki musolman hoibó, naki hindu hoibó, naki kiristan hoibó? Añárar cokól loi aré zedún insan ókkol asé, Malaysiat ó asé, Thailandot ó asé, Indiyar mazé, Nepalor mazé, Sri Lankar mazé, Bangladecor mazé, añárar cokól loi aré hindu ókkol beci asé. Te añárare maincé saiyaré musolman né ki ót gorí no faille añárare hone salam dibo? Añárar jisimor mazé ekkán ekkán Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunnotore zodi zinda rakí de óite gile, rastattú áñçi zaibar cómot mazé ze hono musolman ói añárare dekí de óile sini faribó de ki manúic ibá musolman, ibá Allar banda Rosulor ummot, akéri nobir ummot. Te musolman bái uggwá ye ar uggwá musolmanore sai bade ót gorí hoijje zodi híbaye hámaka salam dibo de, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Héen hoi salam dibo. Salam dile mottor tuñí fúinno de óite gile tuñí yó "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu." E salam donor mazé hondilla suwab, salamor juwab donor mazé hondilla faida. Te hétolla iín zodi zainto mone óile kabel kabel ulama ókkol asé, ítarattú fusár tusár gorí, córiyotor mamela ókkol sual gorí fusár gorí faribá. Zodi añára akéri nobir ummot ói baade, añára musolman ói baade, Allar banda Rosulor ummot ói baade zodi akéri nobir ummotor, akéri nobir sunnot ókkolore zodi ekkán ekkán sunnot, cúñçottu cúñço ekkán sunnotore zinda gorí no fari de óite gile, añára hondilla musolman óiyum, añára hondilla akéri nobir ummot óiyum, keéngorí añára Allar banda ói faijjum? Allaye de asé, añárar dóilla cókol loi ar beca beci insán ókkol asé duniyar mazé. Hétolla báiyain ókkol buzónot aibálla kucíc goríba. No buzíle báfa sinta goríyaré, hondilla goríyaré añára buzí faijjum de. Hondilla goríle zani faijjum de. Añára Rohingyar bútore zar zargán tete nizor gaáre nize só. Honó uggwá maincór oñl uggwá engori daháile mottor nizor duaror sairgwá oñle nizor ikká dahá. Hétolla hoiddé ar zonoré hoibar agottú nizor ikká age báfiba. Nize hoddúr sóiyi, nize hoddúr sóiyi gorí soli farir. Nizor bútore hoddúr dini Islami añárar amol gorir. Allar hókum Rosulor torika mozin soli farir. Fañs ottó nomás añára thaim mozin adai gorí farir né? Fañs ottó nomásor agottún, fisóttún sunnot ókkol asé, iínoré fori farir né? Nofoliya nomás, tahajjud nomás, raitta uçí Allar loiyaré, Allar ebadot gorí gorí, nofoliya nomás fori fori, Allar loi taalufat gorón, Allattú magon, Allattú ziyán loi hoó foré yían Allaré hoón. Iín añára gorí farir né? Gorí no farir de óite gile goríbolla kucíc goró goi. Nizor koumoré dóro hotá no hoiyó, ador muhábbotor sáte hoiyó. Kissú manúic hotáre boddac gorí fare, kissú maincé fúniyaré boddac gorí no fare, dán gorí dilor mazé kañdani aái zagói, ferecani aái zagói. Aró tará dukkór hálotor mazé asé de thaimot zodi endilla hotá ókkol añára estemal gorí de óite gile tarár dilor bútore hondilla ocánti laibo. Báiyain dóre hoibá de, mosjid madrasa ehón añárattú no lager. Nomás hodin zeçé eçé fori fare. Honó ekkán zaga, sámmi ekkán zaga lopaile híyot fori fare. Mosjid madrasa iín bañdiyaré añárattú honó faida no óibo ar, añárattú Arkan Islamor mazé larái gorón bade, jihad gorón bade honó goti nái. Moloi óiti, fuain óiti, gura óiti, juan óiti bekkún, bura óiti bekkún, maiyafuain morot bekkún átiyar dóri félo. Ze zeddúror mazé faro eddúror mazé átiyar dóro, átiyar sára honó ham no solibó. Mana motto kela Moge fiçedde, Moge mari féledde, zogora didde, héçe mori zaitam boi. Tará loi ar mumikka larái gorí, mukabela gorí moro na. Ar mana motto kela uwaiccá tiriccá mori zaitam boi. Añára uwaiccá tiriccá moridde hín añárar hosur. Maro, tará loi mukabela goró. Bangladecor bodhar gile moror, doijjattú báci but dhufi mori zar goi, dalal ókkole Malaysia, Australia, ikká ikká nizebálla loi zadde héçe yó mori zar goi, hodún ziyólot guli zar goi, hodún doijjat dhufi mori zar goi, hodúne duccon ókkole de asé, maiyafuain ókkol cúndor ókkol táile tará rep gorer, zena gorer, ikká adde ikká besa kina ói zar goi. Kere besa kina goredde foicá faile kafer adde kessú no sar. Rohingyar maiyafuaindóre, Borma ola kafer ókkol, Thailandor kafer ókkol, oinno oinno decor kafer ókkolore tará thiañ foicá bec faile maiyafuaindóre, Rohingyar maiyafuaindóre bisi féle rokón. Añárar koumore foicá diyaré bisi fare de endilla koum. Añárar koume foicá dekíle besa kina ói zagói. Añárar koume foicá hori dekíle iman, nizor iman fuddóm besi féle. Nizor iman loi fuddóm bodola bodoli gorí féle. Étolla añárar Rohingyar hálot beci bigiri zargói. Añárar Rohingya sáremottún nizor dini Islamottú fuddóm neeli zaibói fán lage. Báiyain ókkol húciyar ói zagói, duniyar mazé uwaiccá tiriccá mori gile mori zai faribá de, nizor imanore besi no félaiba, nizor imanore eri no diba. Iman hoóde yián hácor kiyamotor din beci ekkán kimoti ciz bonibó nizolla buli. Hétolla báiyain ókkol, zar zar boti tare tare buzó, zar zar boti tare tare nizor egana uccí, nizor bái boinain, nizor maa boinain, ba maa baf asó de ítara nizor fuain sáindore kontrol goríbolla kucíc goró, cúndor gorí ador muhábbotor sáte buzáibolla kucíc goró. Ar zasé zattú zendilla juan fuain ókkol tákile, Arkanor mazé larái goríbolla, jihad goríbolla, nizor fuain sáindore toiyari goró, foóñsai do. Maana motto motto endilla añárar maa boin ókkole zulum gorédde inor hóbor fúnile gar kecu ói zagói, matá hóraf ói zagói, matá cót ói zagói. Héndilla endilla mamela ókkol ódde tuáñra fúno dekór hóboror mazé. Héndilla nojuwan fuain ókkol zikká zikká asó ikká ikká, ze honó torika loi Arkánor mazé zibá tonzim asé, ARSA tonzim, hítarar loi miliyaré ham goró. Aijja añára zodi foóila lóti militam, etodin añára kamiyab óitam. Foóila lóti ham behañsura gorí félaiyi. Biccác no gorí. Allaré biccác no gorír, Allar hókum Rosulor torika mozin no solir. Allar hókum Rosulor torikar baáre solli. Cirik goijjí, zena goijjí, rep goijjí, cúti dir, tablet bisir, noiya noiya ham ókkol. Allar hókum Rosulor torika, Kuran hádisor baár kule héndilla Allar hókum Rosulor torikar mazé nái de héndilla cis ókkol ham ókkol goijjí añára. Allaye añárar dua kobul gorér né? Hé dua ín kobul goríbolla ki gorá foribó? Toba gorá foribó. Allar loi toba gorá, hañdi hañdi, hañdi hañdi nizor sukór faní fúrai zaa foribó. Fúrai baade sukóttu kún nela foribó. Héndilla hañdiyaré Allattú toba gorá foribó. Toi Allaye dua kobul goillé gorít fare. Ar honó uggúa maincór dua zodi kobul goijjé de óite gile, incállah, añára kamiyab ói faijjum. Honó hotár mazé golti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.